Ahon. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Twist. Ski. Shomen. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Twist. Ski. Shomen. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Twist. Ski. Shomen. Left. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Twist. Ski. Shomen. Left. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Twist. Ski. Shomen. Left. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Twist. Ski. Shomen. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Twist. Ski. Shomen. Left. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Twist. Ski. Shomen. Ayan. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Twist. Shomen. Sorry. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Twist. Ski. Shomen. Last. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Twist. Ski. Shomen. Ayan. Kayo na. Kayo na. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Twist. Ski. Shomen. Sama. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Twist. Ski. Shomen. Ayan. Last. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Twist. Ski. Shomen. Balikan natin 13. Maraming memorize. Maraming assignment. Step 1, ski. Step 2, shomen. Step 3, back. Step 4, ski. Step 5, ito na yung muscle drive. Shomen. Kengkan lang, kengkan. Lagay niyo yung jaw nyo sa may shoulder nyo. Yung shoulder. Tapos ski. Tapos back. Gedan sa taas. Taas naman. Tapos ski. Tapos twist. Ski. Yo. 13 yan. Ready. Ski. Shomen. Back. Ski. Muscle guys. Shomen. Kengkan. Ski. Back. Gedan. Ski. Twist. Ski. Twist. Atras na konti, atras kayo ng konti. Ayan. Ready, ski. Shomen. Back. Ski. Aso guys. Shomen. Kengkan. Ski. Back. Gedan. Twist. At ski. Ulit. Ski. Ito lang yung ski na yan. Kahit ako doon ang klase pa sa akin. Ski. Shomen. Back. Ski. Aso guys. Shomen. Kengkan.
ski, back, gedan, ski, twist, ski. Ulit. Ayun ito, ski, shomen, back, ski, kaso, shomen, tenkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Ulit. Ski, shomen, back, ski, kaso guys, shomen, tenkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Pakinggan mo. Ski, shomen, back, ski, kaso, shomen, tenkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Okay? Ski, shomen, back, ski, kaso, shomen, tenkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Let, ski, shomen, back, ski, kaso, shomen, tenkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. What? Okay, ski, shomen, back, ski, kaso, shomen, tenkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Ready? Ski, shomen, back, back, up. Ulit. Ready? Ski, shomen, back, ski, kaso, shomen, tenkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Okay. Ski, shomen, back, ski, kaso, shomen, tenkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Ready? Ski, shomen, back, ski, kaso, shomen, tenkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Nice. Ready? Ski, shomen, back, ski, kaso, shomen, tenkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Ski, shomen, back, ski, kaso, shomen, tenkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Ski, shomen, back, ski, kaso, shomen, tenkan, ski, back,
Gedan. Ski. Twist. Ski. Ang routine mo yung iba. Saluhin mo yung routine mo. Kasi damo ka, kaibigan mo kami, o yung Sensei Kim, damo ginagawa ko na. Yung sinasabi ko. Oo, yun. Yun ang kaibigan mo. Oo, huwag yung galaw. Wag mo ano na ano. Oo. Wala. Kailangan pag sinabi, ski, tusok. Pag sinabi ba, andun. Parang gano'n ba? Pag di ka mo wala. Sabihin mo sa ski. Ready. Ski. Shomen. Back. Ski. Hasso. Shomen. Tenkan. Ski. Back. Gedan. Ski. Twist. Ski. Ready. Ski. Shomen. Back. Ski. Hasso. Shomen. Tenkan. Ski. Back. Gedan. Ski. Twist. Ski. That's it. Ready. Ski. Shomen. Back. Ski. Hasso. Shomen. Tenkan. Ski. Back. Gedan. Ski. Twist. Ski. What? Ayan. Meron na yung... Atas ka dito tayo. Wala. Pag ba? Kaya mamaya, dati ka dito. Di kami galit. Dito. Para hindi na Ready. Ski. Shomen. Back. Ski. Hasso. Shomen. Tenkan. Ski. Back. Gedan. Ski. Twist. Ski. Huwag kayo mag-alala. Pakala mo pa rin nga din namin ito. Nakaraan namin ginawa ito kaya. Pare-pare tayo nag-aaral. Ski. Ready. Ski. Shomen. Back. Ski. Hasso. Shomen. Tenkan. Ski. Back. Gedan. Ski. Twist. Ski. Okay? Ready. Ski. Shomen. Back. Ski. Hasso. Shomen. Tenkan. Ski. Back. Gedan. Ski. Twist. Ski. Okay? Ski. Shomen. Back. Ski. Hasso. Shomen. Tenkan. Ski. Back. Gedan. Ski. Twist. Ski. Sa pag-twist pala, pag-twist, ayusin yung pad. Let. Ski. Shomen. Back. Ski. Hasso. Shomen. Tenkan. Ski. Back. Gedan. Ski. Twist. Ski. Okay? Ready. Ski. Shomen. Back. Ski. Hasso. Shomen. Tenkan. Ski. Back. Gedan. Ski. Twist. Ski. Okay? Ready. Ski. Shomen. Back. Ski. Hasso. Shomen. Tenkan. Ski. Back. Gedan. Ski. Twist. Ready. Ski. Shomen. Back. Ski. Hasso. Shomen. Tenkan. Ski. Back. Gedan. Ski. Twist. Ski. Ski. Shomen. Back. Ski.
aso, showman, engkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Ski, showman, back, ski, aso, showman, engkan, ski, back, gedan, ski, twist. Sa huli ano? Sa huli. Ready, ski, showman, back, ski, aso, showman, engkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Ha? Ski, showman, back, ski, aso, showman, engkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Eh? Ski, showman, back, ski, aso, showman, engkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Ready, ski, showman, back, ski, aso, showman, engkan, ski, back, aso, ski. Dun. Okay, done pa na. Work. Ready, ski, showman, back, ski, aso, showman, engkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Gedan. Ready, ski, showman, back, ski, aso, showman, engkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Hey, so. Ayos. Peaceful. Ready, ski, showman, back, ski, aso, showman, engkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Tsaka mo nalagyan ng power sa ulo yung muna yun. Kapag nasa ulo mo na, ako kanina yun. Galit ang Kahit na malambot na muna, kahit na malamialan muna pa. Para masa ulo mo lang muna. Memorize mo na. Memorize mo. Madali ka maglagay ng power. Ready, ski, showman, back, ski, aso, showman, engkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Okay? Ski, showman, back, ski, aso, showman, engkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Kayo nga, i-memorize. Pag walang nagsalita, tingin ko. Okay. Wow, wala. Ayan, subukan na natin. Eh, siya mo bilang. Bilang lang. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Makompleto na siya mo. Ang lakas! Woo! Ready? Each, knee, sun, see, go, Kuroko, hips, hats, cube,
Ju, Juits, Juni, Jusan. Yun. Iba na yung tawag. Galaw. Ready? It's, ni, san, si, go, rook, six, hot, you, ju, juits, juni, jusan. Nice. Ulit. Alam nyo na weakness niya. Ha? Ready? It's, ni, san, si, go, rook, six, hats, you, ju, juits, juni, jusan. It's, ni, san, si, go, rook, six, hats, you, ju, juits, juni, jusan. Ulit. It's, ni, san, si, go, rook, six, hats, you, ju, juits, juni, jusan. Ha? Pwede ba na yung tawag? Ready? It's, ni, san, si, go, rook, six, hats, you, ju, juits, juni, jusan. Ready? It's, ni, san, si, go, rook, six, hats, you, ju, juits, juni, jusan. Yeah? Focus. It's, ni, san, si, go, rook, six, hats, you, ju, juits, juni, jusan. It's, ni, san, si, go, rook, six, hats, you, ju, juits, juni, jusan. It's, ni, san, si, go, rook, six, hats, you, ju, juits, juni, jusan. Ready? It's, ni, san, si, go, rook, six, hats, you, ju, juits, juni, jusan. What? Ready? Ski, showman, back, ski, aso, ski, lengkan, ski, back, gedan, ski, twist, ski. Iba lang yung focus ka lang mo. Solo yung may galaw. Ready? Solo yung may steps. It's, ni, san, si, go, rook, six, hats, you, ju, juits, juni, jusan. It's, ni, san, si, go, rook, six, hats, you, ju, juits, juni, jusan. Ready? Ski, showman, back, ski, aso, showman, lengkan, ski, back, gedan, ski,
twist, ski. Lilita. Assignment natin. Ready, ski. Shomen. Back. Ski. Aso. Shomen. Kenkan. Ski. Back. Gedan. Ski. Twist. Ski. Ready. Ski. Shomen. Back. Ski. Aso. Shomen. Kenkan. Ski. Back. Gedan. Ski. Twist. Ski. Saan nila tayo? Twist. Ready. Hits. Knee. Sun. Shi. Go. Rook. Six. Hats. Q. Chu. Twist. Knee. Sun. Hits. Knee. Sun. Shi. Go. Rook. Six. Hats. Q. Chu. Twist. Knee. Sun. Ready. It's knee, sun, she, go, rook, sits, hats, you, ju, juits, juni, sun. Balik nga kayo, may sa likod. Kaya para may makita mo. Ready. It's knee, sun, she, go, rook, sits, hats, you, juits, juni, jusan. Ready. It's knee, sun, she, go, rook, sits, hats, you, juits, juni, jusan. Ready. It's knee, sun, she, go, rook, sits, hats, you, juits, juni, jusan. Ready. It's knee, sun, she, go, rook, sits, hats, juits, juni, jusan. Ready. It's knee, sun, she, go, rook, sits, hats, juits, juni, jusan. Okay. Yes. Huwag mo lalagyan na lakasol. Gano'n lang muna yung kamay. Gano'n lang muna.
Tol, yung skin, ikaw tulak. Kahit na yung back na dito, i-re-retract. Hindi siya ganun. Kumbaga, andun lang ang dami mo, naka-retract. Ulit. One. Ayan, paalam. Sige, tapit ulit. 1, okay. Sigurado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yung ka na kita eh. Pagkaganto. Iwas lang. Iwas ka. Magaling dito, di mo nakaganyan. Iwas ka. Yun. Isama mo naman yung sa likod. Mag-isarap lang. Two. Ulit ah. 1. Sige, ulit. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pagkasal nyo, ski muna. Ski muna. Ski muna. Wala po, sige. Wala po lang. Sige. Kapit sige. Sige ah, pag-isa. One. Ski. Dome. Ba. Ski. Up. Ski muna. Ski. Ski. There. Ski. Hold. Uy, harap pa rin. Harap pa rin. Harap pa rin. Ay! Okay, sige, okay. Sigurado ko. Gatin ha, hindi 12 ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, yun, 12, and 13. Kailangan sabihin natin yung bilang ano, yung bilang yung do. Oo. Para makakaano tayo. Para din mo. Two. Ito na, 3. Yan. 3 pa yan, tol. Ha? Ito lang yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ay, wah! Sabi. O sige, kapag isa tol. 1, 2, 3, 4, skip. 5, ikot. 6, 7, 8, 9, back. Taas. Diyan. 10, 11, skip. Tusok. Hindi, tusok mo na. Hindi, tusok mo na. Tusok. Baliktad. Ayun, sabay tusok ulit. Boom. Yeah. Yun, okay. Nabawa ba? Nabawa mo na. Ako na. Left hand ni happy. Kala ko na, 1 word lang eh. Kita pala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8,
5, 6, 7, 8. Hindi, tusok. Sige mo na. Tusok. Yun, tapos 1,
palikod. Sa likod, yung gitan. Magigitan ka. Balik, usok dito. Ay, okay. Tapos, tusok. Ski ulit. Baliktad. Twist. Yun. Ski ulit. Yan. Nice. Favorite ko lang. Kahit hindi mo na tama yung mga aim mo, ang mahalaga mga sa ulo mo yun. Kasi pag nasa ulo mo na yung team, madali nang magaling. Pag nag-attack ka, tol, kumbaga sabay. Yun. Kumbaga parang, di ba? Ulit. Kunyari pa nag, 1, 2, diba? Pag nag-attack ka, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Oo, may goal siya. 11, Wait lang. Kasi pag Well. ayun. 10. Tama. Tama tayo. Yung- Parang Kumbaga yung- parang hindi ka Oh. naggaling dito. Oh, Tama mo lang po na. oh, kumbaga yung galaw ng kamay mo, yung galaw dito, Yun. sumasabay yan. Para tayo, para kapag ito ay nagalaw, kumbaga, yung ability mo, kumbaga sabay yung kamay mo, yung sa paa, para yung balance kasi, inalo mo eh. Ay, kasi kung wala siya, atas ka nga, di ba mag-direct pa rin. Inatas mo ito, wala ka ng depensa, dito umatras. Tapos ka dito. Wala kang depensa ka pa rin. Good. Oh. Yan, forward ka. Forward. Yun. Kasi galing ka dito, di ba? Galing ka dyan. Yun o. Oh, hindi. Yung pagigay galing sa likod, di ba? Pagkas... Yeah, galing ka dyan. Oh. Puso. Yun, oh. Yun ang, yun o. Oh. Ngayon, Saan? bam. Ganyan. Yun. Kumbaga, Pwede mo ilagay sa taas. ito ibang yung step mo. Hindi ito. Kumbaga ito nakahawak lang. Kumbaga ito nakahawak lang. Oh. Kumbaga sabay pa rin. Pwede pa. Yan. Pwede rin ganito. Kaso nga lang, di ba? Mag-isla ka ng gano'n, di ba? Galing dito. Tusok. Please, pwede pa rin. Steve. Diba ba? Yung pag-iwan. Pag-strike. Baka mo yung gata. Bilang. Oo, hindi Galing pa yung rin. babaw. Tama na yan. Oo, kasi gawa na sa posisyon eh. Wala na. Tapos. Oo. Sige. Ayun. Para kasiwa. Nasibahan siya eh. Tama Hindi, yun. huwag mo ganun gawakan dito. Dito ko lang. Yan. Oo. Strike. Sige. Yun. Yun! Ang lakas. Tayo na una. Ready. Go! Good. Saka. One. Yan. Yun yun. Strike. Ang tibay, di ba? Sa baba. Pag forward. Pag sa baba, ganun din. Sa taas. Akala mo na yun, walang lakas yun pag ginagawa mo. Pero yung coordination ng katawan sa tatabihan ko sila doon sa harapan. Kaya kapag hindi lumalapan, malakas talaga. Malakas talaga pag hindi lumalapan. Oo, kala mo lang percent, di ba? Kasi pag nag-coordinate yung lahat, yung matawag kasi ikot yun eh. Kumbaga yung sabay kasi ng katawan ng ikot. Medyo naman, malakas eh. Malakas. Pero sa namin, wala naman tayo. Kaya pag nag-practice ka, kahit na hindi mo mula muna nakasan, kasi madali ni Oo. basta may higpit na hawak mo dyan. Sa makuha mo Pag ganito naman. ang tama, malakas yung... Alam mo, walang percent yan. Sige na tol, sauli mo na natin. Tawag mo na. 1, 2, 3, 4, ay 1, 5. Reset ulit eh. Ay, yung ikot mo na, dito. Yung dito.
Isala rito eh, pag di ba pag-strike. I-retract mo na konti. Sabay dito. Huwag ka magkamali. Ikan! Ski! Back. Gidan. Ski. Ski. Ikot. Side. Pasok. Doon sa aso. Ayun. Pasok ka. Yan. Yun, auto. Pakilang ka yan eh. Yan na yung mga ganyan. Yun. Sige, tol. Aywa! Ulit. Nice. Di ba binaba mo na? Parang Tinaas mo nag-iisot, to. di ba? Di ba tinaas mo to? Tinaas mo to. Ganyan ka na. Ipaalam mo to. Ano mo? Nice! Nice. Kapag nakontrol mo na yung joke tol, ang ganda na. So, ibaba. Baba. So, Good. maganda kung may palo para kusap mataas. Nice. Yung... Malagkasan dyan eh. Yung pala eh. Tiyan mo. Kaya kailangan ko i-retract ng konti. Kasi para hindi sumabit. Di ba? Dito ka na, di ba? Oo. Yan. Oo. Sana hindi trabaho pag pinapakain na yung bukid. Kailangan i-retract mo ng konti. Kaya pa kasi, kasi kapag nandito, di ba? Oo. Sumasabit. Sumasabit. Kaya kailangan, baga, ski, di ba? Nice. Ski. Ski mo na. Hindi, ski mo na. Oo. Tapos, retract mo ng konti. Tinatansyahin mo yung joke mo na hindi sasabi. Simulan na sa ulap na. Oh, hindi sagad. Kaya ko lang. Okay, ready? 1, 2, 3, 4, 5. Retract pa din. Oh, retract ng konti, sabay ipalik mo siya dito. Para kang... Parang yung katawan mo, tingnan mo pa. Pagka nandito ka, di ba? Parang... Parang iyan mo yung katawan mo ng konti sa kanan. Baliktad. Yan. Good. Hindi. Taas mo na. Ulit. 1, 2, 3. Ski. Yun. Tapos, sige. Paling mo sa kanan. Yan. Yan. Oh, ikot. Boom. Nice. Kumbaga, yung... Dito ka, di ba? Ski. Tapos, yung katawan mo. Nice. Para mag-ano din yung katawan mo. Sabay dun sa ikot ng stick. Di ba? Sa 1, 2, 3 tayo. Yung sa una. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Good. Kita ka na ba? Nakala ko magka. 1, 2, 3, 4, 5, nice. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Good. Oo na, di ba? Ang nga naman, di ba? Kapag naano mo na, parang... Tingnan mo yung stick mo. Para makontrol mo siya, makita mo nasaan ba. Hindi mo siya tinapon lang na, pag ano mo. Yan, kami yan. Oh, paikot. Bam.
Pop. Ski. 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 Huwag natin tingnan yung mga kasama natin. Sa uli natin yung rin natin kasi naman natin hindi natin yung kasama natin naman tayo na nawawala. Hindi nga. Pag-focus ka na doon sa'yo. Ski. Showman. Si Ebong, sabay rito. Ay, sabay. Ski. Hasso. Showman. Tenkan. Ski. Back. Kidan. Ski. Twist. Ski. Ayos, kahit na. Already. Ski. Showman. Back. Ski. Hasso. Showman. Tenkan. Ski. Back. Kidan. Ski. Twist. Ski. Hindi. Kala mo hindi may hinaya. Kala mo may hinaya. Pag ikaw, tinamaya. Sabi ko sa'yo, nagpingin ka yan. 2, 3, 4, 5, nice, 6, 7, 8, 9, likod, likod, 10, 11,